Aqşamlar hayır, dekabrniñ 17-si efirde Zaman Qırım ve dünyada olğan haberlernen tanış etmege azırmız. Studiyada sizlerni men, Şevket Namatullayev, selâmlayım. İşğal etilgen territoriyalar qaytarılması ve Ukraina şartlarında barışıq. Prezident Vladimir Zelenskiy kelecek senege Ukrainanıñ tış siyaseti prioritetlerini açıqladı. Rusiyege qarşı sanktsiyalar kirsetilmesi içün Ğarp ittifaqdaşlarınen işbirlikni quvetleştirmege çağırdı. Prezident tecavuz devleti halqara mahkemelerde cezalanacağına ve viran etilgen Donbassnıñ qısmı ğayrıdan tiklenmesinde ittifaqdaşlarınıñ yardımı olacağına ümüt ete. Zelenskıynıñ sözlerine köre, Ukraina öz şartlarında barışıq olmasını istey. Qırım azat etilüvi boyunca muzakere platforması teşkil etilüvini Zelenskıy büyük muvafaqiyet dedi. Onıñ içün diplomatlarğa Qırım platformasına çoqça devletni celp etüv ricasında bulundı. Ми є країною, яка протистоїть гібридній війні Російської Федерації, і це не лише ворожі дії проти нашої незалежності, проти України. Це виклик усій, ми вважаємо, цивілізованій світовій спільноті. Маємо ставити питання відновлення територіальної цілісності України і повернення Донбасу та Криму. Світова коаліція на підтримку України має зберігатись, має збільшуватись, має зміцнюватись. Бункер bağda. Rusiye prezidenti Vladimir Putin adet üzre yılnıñ soñunda matbuat vasta vekilleri içün keçirgen konferentsiyada bir sıra uydurmalar tarqattı. 4,5 saat devamında barışıqsever Rusiye, Ğarp memleketleriniñ tecavuzı ve Amerika casuslarına qarşılıq köstergeni aqqında tarif etti. Ukraina aqqında da unutmadı. Ukraina yetekçilerini işğal etilgen territoriyalarda olğan Rusiye temsilcilerinen yüzme-yüz laf etmege istemegeni içün qabaatlap, işğal etilgen territoriyalarnı yardımsız qaldırmaycağını bildirdi. Qırımda suv çoq, Ukraina onı körmedi, dedi. Putinniñ konferentsiyası ve uydurmaları aqqında nevbetteki levhamız. Moskvadan Sibir ve Uzaq Şarqqa qadar Rusiye yolbaşçısını 10 matbuat merkezinde yerleştirilgen ekranlardan közetip diñlediler. Daa onlarca insan sanki dersiñ halqtan suallerni seslendirdi. Tek bir taqım jurnalistni teşkerüvlerden soñ Putin bulunğan Novo-Ogarövadaki bunkerge keçirdiler. İşğal etilgen Qırım meselesi tek bir kere seslendirildi. Putinniñ sözlerine köre, yarımadada suvnen problema olmaz, çünki pek çoq yerastı suvları bar eken. Evel seslendirilgen suv tatlılaştıruvı ğayesinden vazgeçkenini bildirdi, çünki bu pek paalığa çıqacaqtır. Для Крыма еще может быть одна новация. Вот специалисты говорят о том, что в прилегающих к Крыму акваториях, акватории Азовского моря, под Азовским морем, могут быть очень большие запасы пресной воды хорошие. Вот все это в совокупности дает мне основание сказать, что проблему мы решим. Putin Ukraina aqqında istemeyip olsa da ep bir ayttı. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni milletçileriniñ fikrini köz ögüne alğanı içün cüratsızlıqta qabaatladı. Ничего не сделано, по сути дела, в плане политического урегулирования. И более того, официальные лица в Киеве много раз уже публично заявляют о том, что они не собираются выполнять Минские соглашения. В одностороннем порядке ничего пересмотреть не удастся. Нужно с уважением относиться и к другой стороне, которая подписала этот документ, а именно к представителям Донбасса. Putin özü qabaatlı olğanını tanımay. Tek inat Ukraina akimiyeti añlaşmalarnı yerine ketirmey dey. Bu vaqıt ise işğal etilgen territoriyalarda qurğan memuriyetlerge maddiy destekni arttıracağını bildirdi. Россия как поддерживала Донбасс, так и будем поддерживать. Мы даже будем наращивать нашу поддержку Донбасса, и это касается поддержания производства, решения социальных вопросов, инфраструктурного характера вопросов и так далее. Мы без всяких сомнений, можете не сомневаться, понимаем всю сложность той ситуации, которая в Донбассе сложилась. И, повторяю еще раз, не только по гуманитарной линии, но и по линии прямого сотрудничества будем это делать дальше. Bir qaç kere sovetler zamanında olğan tecavuziy NATO bloku ve barışıq Rusiye aqqında efsaneni tekrarlamağa tırıştı. Britaniya jurnalistiniñ Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı tecavuzı ve Avropada rus mahsus hızmetçileri tarafından insanlar zeerlenmesi sualine Büyük Britaniya, Amerika Birleşken Devletleri ve NATOnı qabaatladı. По сравнению с вами, да, так и есть. Мы белые и пушистые. Вы, как страна НАТО, будете здесь над нами летать и все передавать американским партнерам, а мы такой возможности будем лишены в отношении американской территории. Но вы же умные люди. Почему вы считаете, что мы придурки? Rusiye etrafında duşman ve casuslar. Kreml yetekçisi fitne ve sovetler zamanında olğan uydurmalarnı bir qaç kere tekrarlamağa tırıştı. Aleksey Navalnıy zeerlenmesini de hatırlap, siyasetçige nevbetteki lağap uydurdı. Если это так, а это так, я вас уверяю, это значит, что вот этот пациент берлинской клиники, он пользуется поддержкой спецслужб США в данном случае. А если это правильно, ну тогда это любопытно. Тогда спецслужбы, конечно, должны за ним присматривать. Но это совсем не значит, что его травить нужно. Кому он нужен-то? Ты понимаете? Если бы хотели, наверное, довели бы до конца. Владислав Стужук, Заман, АТР. Putinge berilgen sualler evelden azırlanğan. Bunı ATR yayında Rusiye cemaat erbabı Mark Feygin seslendirdi. Onıñ fikrine köre, bu canlı yayınnı evelden ve devamlı azırlağanlar. Çünki Kreml yetekçisi ciddiy ve doğru berilgen suallerge cevap bermege azır degil. Feygin aytqanına köre, Putinni halqara mahkemelerde beklegen mesüliyetlik ve prezidentlik devamında hırsızlağan paralar aqqında soramaq kerek edi. Его бы следовало спрашивать о его гигантских состояниях, которые распределены, значит, по всему свету через доверенных лиц. И он выступает по отношению к ним бенефициаром. Его бы следовало спросить о его прошлой деятельности в Санкт-Петербурге, как он торговал налево-направо, значит, квотами за эту помощь гуманитарную, которую они переторговали вместе с бандитами. О его отношениях, как его привели к Собчаку, группа бандитов питерских, и организовала его заход, значит, в мэрию в качестве помощника Собчака и так далее, и так далее. Mabüslerge qol tutmağa kelgenlerni tek mahkeme salonına degil de mahkeme azbarına bile keçirmegenler. Rostov-na-Donu şeerinde yerleşken Rusiyeniñ Cenübiy arbiy mahkemesinde terrorizmde şeklengen üçünci Bağçasaray gruppasınıñ mabüslerine nisbeten uydurılğan dava baqılması başlandı. Qırımdan Rostovqa 30-dan ziyade qırımtatarı bardı. Amma olarnı karantin qaidelerini bozalar dep mahkeme azbarından quvıp memuriy protokollar tizmege işandırğanlar. Мы попытались зайти на заседание, однако, ссылаясь на какую-то бумажку, нас не впустили. Мы вышли во двор, чтобы ожидать адвокатов и решения. Однако, опять же, ссылаясь на какую-то бумажку, сотрудник начал нам угрожать административными протоколами и выпроводил нас за территорию этого суда. Это, я считаю, ну, издевательство, потому что есть среди нас женщины, среди нас есть старики, и на улице холодно, и мы прошли такое расстояние, чтобы увидеть наших близких и поддержать их. А так получается, что наше право ущемлено, и мы не можем увидеть наших близких, да, которых обвиняют по, которые находятся сейчас в зале суда по огульным обвинениям. Bağçasarayda martnıñ 11-nde keçirilgen polis taramaları neticesinde tutulğan üç qırımtatarı Rustem Seytmemetov, ağa-qardaş Seytumer ve Osman Seytumerovlarnı işğalciler Hizb ut-Tahrir teşkilâtına alâqası bar dep terrorizm ve Rusiyede akimiyetni küçnen zapt etme ıntıluvında qabaatlay. Taqiqat yarım yıl degende yekünlendi. Bu dava boyunca tutulğan Amet Suleymanov sağlığı zayıf olğanı içün ev apsinde qaldırıldı. Bu davanıñ daa bir iştirakçisi ATRniñ alıp barıcısı Seytumer Seytumerov, oña nisbeten dava ğıyabiy şekilde baqılacaq. Siyasiy mabus Zevri Abseitovnı koloniya yolbaşçılığı ceza izolâtorına qapamağa istegen, neticede oña zaparta çekildi. Bunı advokat Edem Semedlâyev haber etti. O, mabus tutulğan Stavropol vilâyetindeki koloniyağa bardı. Amma onı beş saat devamında koloniyağa keçirmege istemegenler, tek şikâyetlerden soñ keçmege razılıq bergenler. Zevri Abseitovnıñ sözlerine köre, koloniya yolbaşçılığınen olğan dava çezilgen. Siyasiy mabus koloniyada kerekli tibbiy yardım berilmegenine şikâyet ete. Onıñ sözlerine köre, mabuslerniñ çoqusı koronavirus hastalığına oğrağan, amma olardan kimse analiz bile almağan. Bunen beraber, koloniyada deşetli şaraitler olğanını aytqan. V barakah prohladno, mnogiye люди spят даже в одежде, о том, что питание очень слабенькое, неполноценное, ребята не наедаются, посылки, передачки уголовно-исполнительным кодексом ограничены, возможно лишь одна передачка в квартал. Единственное спасение у ребят – это магазин, в котором они могут заказывать продукты. Также проблемы по здоровью. Zevri Abseitov tış ekimi, o 2016 senesi Bağçasarayda tutulıp, daa üç qırımtatarınen beraber terrorizmde qabaatlanğan edi. İşğalciler mahkemesi onı sekiz yıl ve doquz ayğa apiske taşladı. Bundan ğayrı, advokat bu dava boyunca aynı müddetke mahküm etilgen Rustem Abiltarov ve Noman Çelebicihan adına batalyonğa alâqası bar dep on yılğa mahküm etilgen Dilâver Gafarovnı da ziyaret etken. Есть у ребят после длительного содержания в исправительной колонии, в следственном изоляторе. Это проблемы с зубами, это проблемы у него со спиной, с почками, проблемы с желудком. Также виделся, встречался с Длявером Гафаровым. Это молодой парень. У него, конечно, поменьше проблем со здоровьем, но тоже жаловался на питание, на холод в бараке. Но также, несмотря ни на что, он достойно проходит эти испытания. Ögümde 21-nci asırnıñ GULAGı açıldı. Böyle Rusiyede Ukraina konsulı Taras Malışevskiy mabuslernen körüşüvni tasvirledi. Onıñ sözlerine köre, er sefer barğanda başqa-başqa adamlarnı köre, çünki SİZO ve koloniya mabusleriniñ sağlığına menfiy tesir etken, sürekli hastalıqları da qozğap başlağan. Они выглядят совершенно старше, изможденнее. После ковида почти каждый из них потерял в весе. Зеври Абсеитов, он сам медик, он мне в глаза говорит, что я как медик, я понимаю, что происходит с моим организмом. Он быстро стареет, мои силы иссякают, потенциал организма еще есть, но насколько меня хватит, я не знаю. И отсижу я еще половину своего срока, а ему еще четыре с половиной года. То есть у Алексея Бессарабова срок 14 лет. То есть это почти билет в один конец. Tüzelip hastahanelerden çıqqanlarnıñ sayısı çoq olsa da, yañı hastalanğanlarnıñ sayısı artmağa devam ete. Keçken kün devamında Ukrainada koronavirus hastalığı 14 047 insanda belgilendi. 252 insan hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Aman-aman 13 biñ insan tüzelgen. Sağlıq naziri Maksim Stepanov qayd etkenine köre, COVID-19 hastalığına qarşı milliy vaktsinatsiya planı soñki basamaqta. Amma vaktsina içün bücette az para belgilendi, dey. Nazirniñ sözlerine köre, kütleviy aşılama içün eñ azından 15 milliard grivna kerek edi. Bücette ise 2 milliardtan biraz çoqça para belgilengen. Bu parağa Amerika ve Avropa şirketleri yapqan vaktsinalarnı satın alacaqlar. Aşılama ilk evelâ telüke gruppağa berilecektir. Ekim, arbiy ve uquq qoruyıcılarğa yapılacaq. Cedvelge işğal etilgen Qırım ve Donbass sakinleri de qoşulacaq. Вчора я дав завдання внести там відповідні зміни щодо цього національного плану. Це проведення, передбачити проведення вакцинації для наших громадян, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. Мені здається, що це дуже важливо. щоб ми забезпечили в тому числі доступ для вакцин для українців, підкреслюю, які мешкають на тимчасово окупованих територіях. İşğal etilgen Qırımda 429 yañı koronavirus hastası belgilendi. Daa on üç kişi hastalıq ağırlaşması neticesinde vefat etken. Keçken kün devamında hastalanğanlar arasında Aqyarnıñ işğalciler parlamentiniñ yolbaşçısı Vladimir Nemtsov da bar. Eki kere test menfiy netice köstergen, üçünci sefer, müsbet. İşğalciler akimiyetiniñ resmiy statistikasına köre, pandemiya başlağanından berli Qırımda 20 biñ kişi koronavirusqa oğrağan, 600 hasta vefat etken. Bu saatqa azır olğan soñki haberimiz edi. Epiñizge hayırlı aqşamlar tileyim. ATRden ise ayırılmañız. Körüşkence.